Utata uMfundo Ntlemeza oneminyaka engama-59 ubudala waficala ngo-2003 wanqunyulwa umlenze kwaye nesandla sakhe asisebenzi. uNtlemeza uhlala yedwa kule ndlu ingayilungelanga imeko yakhe. Waqala ukwenza isicelo sendlu ye-RDP kwiminyaka engaphaya kwe-10 eyagqithayo. Andihlukanga umntu ohlala emkhukwini, iyanetha nonetha. Nam ndiyasokola, ndikwazi nokuphuma apha emnyango. Andinamntu undincedisayo. Amanye amalungu osapho kunye nabanye abahlali kule lali bayamncedisa xa benako, kodwa bathi akubikho lula ngenxa yeemfuno zakhe zale meko yakhe. Kukhona intombi yam endiyikhuphayo uba ibe liliso kuye, yiyo emamkelayo nemali yakhe ke yepeyi. Nokupheka uyaziphekela, yonke nje into uyazenzela. Kunzima kakhulu nokuba aye etoilet. uNtlemeza uthi ithemba libulali liyadanisa. Siye ke ngoku sixhomekeke kuhlahlo lwabomali lakwa-human settlement. Kodwa ziba khona indlela apho khona imeko imbi kakhulu. Sithethathethane thina no-human settlement kube kuziswa le nto kuthiwa yi-temporal shelter. Umasipala waseSinqu uyangqina ukuba ujongene nomngeni omkhulu wokuba semva kulwakhiwo lwezindlu kwezinye iilali zase-Sterkspruit. Kwiindaba ze-SABC ndingumfundiswa Mhlekude, eSterkspruit.